Horas madita saluhutna. Tapa hohoma, tapa sada marohatta, tapukama permenggota, tapuji matuhatta marhite edde nomor sia ayat sada sa rodi dua ditabba dohot ayat onom. Marhite-hite gorni debata ama dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni toddi porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah si toppahita. Ay ibana do debatatta, jalahita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu padumu jolma doho debata, hupuji hami guarmi, jala huruk hami mauliati tuho ala ni saluhut na binahinmu, patu pahon hanguluan nami. Saya dongani mahami marhite-hite asini roham,
asa hupikiri hami totong na tinonaummu dohot hamamatem, asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseaon na sitong, jala asa marroha haholongon hami, huhut madok mauliate tuho, asa olo hami manghihuton ho rodi hamatean, ali Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga di salut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, ola neon rodi saliling nililing na. Amen. Sana bicara nasuti muli bergani hurungan yang terasamu nilai honanak nasa sadai manusia tajulma berdusai puji mani bata ali mani sia lasruham sama mani bata dapoto jawaban nasuti buli mariti anaknya Tuhan Yesus. Tuso hasuhatan doba sadai mariti anaknya dileonai mudar na lurus no dihausi langit rarapiru satan ias dibadi puji mani bata ali mani sia lasroham sumber mani bata dapoto Jehovah nasuti buli mariti anaknya Tuhan Yesus. Tatangihon mapatik ni debata, imasian konfesi HKBP 1926 biddu 12 ulaon dohot haporseaon. Ta haporseai jala tahati dakodo, sian mulana adorang somadabu jolma itu dosa, dipabakit debata jolmai gabe pangula dohot pangaramoti. Ulaon ni jolma marujahat di debata nasa itu tong mangula. Marhitei mabaor pasu-pasu ni debata tu jolma dohot tu nasa na tinopanai. Marparbue do tu diri ni jolma dohot tu nahumaliangsa. Haporseau di Yesus Kristus ikon marparbuehun ulaon na dengkan. Nalilu do halak maulo dihirim dapotan hati goran. Hanguluan hasonangan dohot pasu-pasu ibana alanina mangulahon ulaon nadengkan marhite podaon taodol hoddo asa ringgas jala terampil jolmai mangula jala nani omona gabe pelean hamauliateon tu debata dohot sumarihon akka nahurangan marhite podaon tatulak do akka ulaon naso ni halomohon ni debata jala asa setia haposan dohot martanggung jawab mangulahon patik dohot hata ni debata ditikki naune
dohot naso une, lumobi ditikki pangunjunan, isarani korupsi, perjudian, panakkoon, penyalahgunaan wewenang, marpangomoan naso matorbaku, panggadis nama murahu, laho mangarugihon halak na asing. Ido sahapna. Atong rap mangidogugo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon naho bar tupatiknay. Ali Tuhan debata, say paragugui mahami, mangulahon naho bar tupatikmi. Amen. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami nadi banuagijang. Para si roha na sumurung midahami. Hu parhatu tuhami jala hutopoti hami do. Dosa dohot pangalosyon nami nagudangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Tabigima bagabaga di debata taringot tu hasesan di dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan aluja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu. Guruhan hamu masian ahu.
ay nalabok doahu jalan nasirip marroha. Asa dapotan hasonangan toddi muna, ay nalabok doa ugakku jalan yang dohot nahu porsaton. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di mengguta seksagesimaon. Tarsurat di pesalmen biddu tolupulu pitu. Mamukka sian ayat sada saat rodi ayat 10 sada. Tajahama marsikat sori. Edde sian sidapit. Sai unang mamohop ate-atem mida akka perjahati. Jala unang mangiburu homida akka siulahon hajuk kingon. Sai marhapo satu Jahoba maho, jala ulahon nadengkan. Ingaton matanoi jala raduti haburjuon. Pasahat ma dalanmu tu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pasobbu ma Jahoba, jala ibana paimaima, sai unang mohop roham mida jolma nama dohar dalanna, mida baua siulahon gete-gete. Ay saya na siap dosugot akka parjahati. Alay saya na teanon ni akka na makapo si Jahoba do tano isugot. Alay saya teanon ni akka palabokido sugot tanoi. Jala hahilas sonon na hinadeak ni hadameon. Ido sahatna. Martua doa kana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Aku dibawa asama
taha tidakkon maha porsiaw tai, songon nahina tidakkon idong atta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sesadai, imana tinubuhon di si Maria, na gabe-gabe siya to di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit, di panghuman silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua nuaturu dung ditanam, na mulak manguli di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundun tu siamun debata Jahoba, amanai pargugo na suatu dosane, di sima ibana pa imamulak sogot tu tanaon, manguhumi harat na mangulu doan namate. Au porsia di todi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato panyala Kristen akka nabadia, dohot di hasisan di dosa, dohot di hatai namando, mulak mangulu sogot dan halang mate, dohot di hangoduan nasora suda. Amin.
Hujahama tiktik masa di Huriata Nasa Mingguan, tanggal 20 Februari 2025. Na perjolo guarni mingguta. Guarni mingguta na sadarion ima minggu seksagisima, nomor 8 ono puluari adorang so haheheon. Doho tema maka holongi musuh. Na paduahon pasu-pasu parbogason. Nunga majalo pasu-pasu parbogason Christian Nathanael Hutagalung ruas ni HKBP Sibolga Julu. Dohot Orana Naomi Natalia Borusyagian ruas ni HKBP Depok Sada. Pamasu-masuon di Batupa di hari Minggu 21 Februari 2025 di HKBP Sibolga Julu. Na patuluhon ruas Nagok. Mamuka sadarion Minggu 27 Februari 2025 gabe ruas Nagok ni Huria Depok Sadama inata Nyonya Marpaong Riama Borusinaga. Inganan nasida di Komplek Jordan 4 Depok nir 1400 Siapulsia di Wek Judea. Napapaton berita habot niroha. Na di hari Rabu tanggal 10 Februari 25 nunga jumolo marucunggulu amata Sihar M. Siregar umur 71 tahun. Na hinabaluhon ni inata res mauli borusibolon ruas ni huriata nir sada opak sada nasian oek Judea. Tuudian di hari Jumat 21 Februari 2025 di TPU Kapung Kandang. Tumibuma terapul keluarga na tindak konna. Na palimahon pasahat ulus hatuaon 70 tahun. Di hari sadarion Minggu 27 Februari 2025 Duksipul Jamita pahasahaton ni huriat tado ulus hatuaon 70 tahun tu tolu halak ama dohot sahalak ina ruas ni huriata naung gonop marumur 70 tahun. Napaonopon parhobas di minggu perjolo bulan Maret. Nama kobasi di parminggion minggu perjolo di bulan Maret ima minggu naro hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 situa dohot ruas ni Wek Jordan di Parmingguan Manogot masuk pukul 7. Situa dohot ruas ni Wek Kapernaum di Parmingguan Arian masuk pukul 10. Napa pituhon pelean bulanan dohot yuran diakoni sosial huria. Di hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 ima hari Minggu perjolo di bulan Maret pasahaton pelian bulanan dot iuran diakoni sosial huria dohita marhite amplop naung pinaradeni huriatta. Amplop pelian bulanan dot iuran diakoni sosial huria di parade di pintu utama gereja manang marhite situa wek pertangengat tabi. Napawaluhon tikting nasojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huriat marhite-hite wea wek pertangiat tabe. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna.
Engkau Tuhan merite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Namamu asutuniku, Tuhan di hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Asatang jelas matur rasa marite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Sumur dan darung berdoa Tuhan di sumurni. Engkau Tuhan merite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Engkau Tuhan merite hatami. Namamu asutuniku, Tuhan
Kau Hiau Tuhan beri terhatami. Kau Hiau Tuhan beri terhatami. Asa terjarah matura sama iti hatami. Kau Hiau Tuhan beri terhatami. Damini di batana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ati-ati doh pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhuna. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatani di bata di minggu seksagesima. Imana tersurat di buku Evangelium Matius bidu 5 ayat 70 satu ayat 40 tangi hokamuma hatani di bata. Di begi hamudo hata nama dok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon alai ahuma dok tuhamu unang alohamu na jahat molo adong nama mastap hurum siamumi tarehomma nang hurummu sihabirang molo adong nanayang mabahen siddir tuhon lau mabuat ulosmu atema dohot baju-bajum di ibana molo adong manang ise namang guguyho madongani ibana safal ala oloima ibana dua lehumma mangidu tuho unang tuddal nanay mersali tuho dibegi hamudo hata nama dok holong maroham didongami khosomma ia dimusum alai aku nama dok tuhamu holong marohamu dimusumuna tanya kok kamu maaka napa buru hamu asa tunggabe anak niamamuna na dibanuagi jangi hamu ai di babisar do mataniari tu akka parrohana jaha nang tuna bonar di parodo udan tu parrohana tigor nang tu nagidu ai molo holong rohamuna hola di akka nama kolongi hamu dia maupamuna gariaka si jalobeo da songonido di baen dia do hasurungamuna molo dengga katamuna hola tu akka dongamuna gariaka si pilibegu da songonido di baen ipe ikosudeng gaddo rohamuna songon amamuna di bana gijang nasun dengan rohai ido sahakna hurian itu hata na kinagolongan di bagasan Yesus Kristus ada masada barita na mardonga puda baritaon ada sada amata na bertobat dia bertobat sian premanisme sian kejahatan dia berubah menjadi seorang pendeta gawe padita maibana bertobat maibana alai di sadetik kilama amat tapat di tahun tu pasar tapi di pasar di berengi mana ma adong di pasari di parkiri merbadai maka tukang parkiri maharawai merbada ma tukang pakro
pola marsigulu tu ningo marupani. Akhirnya torri bereng amat tapat di tahun. Holat di bereng marsihaulan yang mertubui itor diorai pad di tahun itor di padame di pasirang. Alai lem hebat detong mungkin rahala kita rona merberon. Eka mulu lem diorai lem manggasa do. Lem manggasa mahala kone dua. Alai tong ini pad di tahun lem manggasa mangurai. Akhirnya itor Roma sahala ala nani oranong. Itor di pasta ma pad di tahun. Pasta huruma siamuni. Pakin itor di pasta pad di tahun. Iparau pad di tahun. Ale dingo imana ma ayat tulpusiai. Ayat tulpusiai nak kendok molo di pasta habira siamumi leon. Habirang. Ilo ni mana ma musi habirang nai. Oleh de leon ni mana itoro tuka parkiro. Bah. Sona pe hebat to bayo de leon itor butuhan itu bu. Itu mabutuhan di pad di tahun. Dingo imana ma musi tulpusiau. Ngawale tang kabirang hurung habirang butuh aku di tubuh dangar tar surat di tubuh torome mana itu pare mana anggo na bertubuh holano dora anggo on dakya bertubuh tu ne mana tori to pare halakine dua rupani dia maka doa sahapor syam dan songoni nanaing dohonon ni Tuhan Yesus di bagasan turputam alai dia jari turputam dohita ima sada jamita ni Tuhan Yesus na sejojota bagi ima jamita di dolok. Ia di jamita di dolokon di pangujungi nai di dok Tuhan Yesus ma tuak kasisian nai nang tuhala Kristen ahado hasurunga muna sia jolma akasi hutonau ahado hasurunga muna songo sisian ni debata. Ternyata adalah bahwa kelebihan keluar biasaan hasurungan ni jolma masih hutto Yesus Kristus sadaro hasurunganna yaitu ima tema ni minggutta sadari on nama dok makkaholongi musuh. Buade beno namang padita makkaholongi musuh. Jala sejok-jok tabegei ternyata adalah naumal taulahun adalah mengampuni, naumal taulahun adalah makkaholongi musuh. Molo denggak ko tuau bading gak ko bain. Molo naroade beko naroado hubain, jolma do peau. Bahkan di dalam rumah tangga itu sering terjadi. Roh inate nama dok molo burju atau 10 hari burju benoku ninna. Songoni nang amatai, songoni nang dipunguan, songoni nang perhalo molo alai, molo jukato ninna musai. Ternyata ujuk kata siako ninna. Alai las odo nani igil ni Tuhan Yesus sian sisiani. Bagaimana mereka iman akan ingani gabe sada karakter hasurungan ni halak Kristen ternyata no balga nani igil ima ada kemampuan makkaholongi musuh makkaholongi na patah-tahun na makkaholongi na paroa-roa kita. Apalagi adong do salah satu tradisi na saya taguari tradisi di Indonesia ada pola hodok sukuaha na diguari imam tradisi diguari me tradisi carok alai hau mendong mangidei di Google lapatan na ahado di tradisi ini di tradisi taruh si iman akaingani salah satu tradisi molo hacit rohana dia melakukan tindakan kejahatan juga. Molo iman akaingani molo adong agwa kosa ibana. Dia akan menanamkan balas dendam. Saya ditanau pun iman akaingani tindakan main hakim sendiri. Molo adong ima kerugian nyopungna saya di patolkas jala saya di pasaha ma imana sema dok merdomu di tanorara. Adong do tradisi na songoni na tayo dia makadong sahapor siya buasa arong kaluar carokido istilah merdomu di tanorara. Molo halak bata merdohi merdomu di tanorara do ado hoti molo nina labatan na dangtar pada mebe di portibiom. Dang be boy mengampuni, dang boy be pasa daun, dang boy be nasida, lebur dang boy be rekonsiliasi. Ketika ada orang menyatakan iman akan ingani merdomu di tanorara, ina major mana pait.
alai seta begido pe, seta ulahod do pe, seta tata suatu do pe akar kepahitani tua kapino parta nama do kebencian alani parporangan ne puta alani akaparbalohan alani tano na hasurungan na balga alani persoalan harta godogini alani persoalan harta di portibio boido gabe menimbul imana kaingani mardomu di tanorara. Laos om manaing na niajaran ni turpu tatu hita. Laos gabi sada soso deh. Hasurungatai songot tisito Kristus naing takas berengota di bagasan turpu ko. Alani dapat kadonga sahapor syam. Adong piga poin. Nanaing jalo otta nanaing pinasahan ni turpu ko tuhita na ginohan jalan na ninok ni Tuhan Yesus tuak kasih ni mana nang tuhita pe na parjolo ma molotaida ayat 30 sahatu ayat 45 ahadu di sini ko barho neng dohono ni Tuhan Yesus imana kengani unang ma baloson najat balos ni jajat. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Unang mabaloson didok nakalingani ibul ni ipon, mata ibul ni mata. Memang laos ido nani rombak ni Tuhan Yesus sian tradisi ni halak Yahudi nasa jut tabigi dihukum tradisi ni halak Yahudi nasa diguari ima lex talionis. Namar lapatan dui mata ganti mata, gigi ganti gigi. Laos gabe sada hukum lex talionis sodo na pinakin halak Yahudi molo dibuat to manuku molo hukum adat ni nasida molo ditakoho molo ditabrako manuku sada bayar sekian. Dibayar adong dosongoni na julu di halak batak pe ibena de guari adong lumbung jeaon molo ditabrak manang mate selumbung jauh manibain. Songoniru halak Yahudi adong hukum lex talionis ketika ada perkara. Ido benen akangani laos ido gabe sada berengota. Gabe jut halak Yahudi nakangani hukum nakangani setimpal alai laos rodo Tuhan Yesus nama dok tuhita. Inok Tuhan Yesus di bagasat turputon salah satu ima konsep jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Unang baloson najak balos najak konsep nei ahama konsep nei. Molo konsep na edeni ina isterna kangani do. Molo sudi hita mabigi edeni isterna kangani ima salah satu konsep yang mau dikatakan oleh Yesus Kristus adalah mau pertama sekali unang mabaloson najak balos saja konsep nasi ima konsep pengampunan piga hari doa Tuhan manesa dosa piga hari doa mengampuni parjahat piga hari doa makahologi songo dia doa makahologi parjahat na pararoau edeni punguan esterna kaningan ima jawaban bahwa punguan istri yang memberikan jawaban yang sungguh luar biasa dan songon edeni sitakur pengaribuan mulai edeni sitakur pengaribuan hati dui satu kali kau sakiti hati ini masih kumaafkan dua kali kau sakiti hati ini masih kumaafkan tapi jangan coba ketiga kali nanti kau kenal si hombing ini ay torpek do rupani tor ngiri do ni ngomma hola tulu hali dang boibe itor di itembok do perbatasan ini. Alani di Tuhan Yesus molo dilempar ho pakai batu. Molo dipastap, molo dilempar ho pakai batu. Tonggo batu menomu. Alai nang jadi Tuhan Yesus do molo dilempar ho pakai batu, lempar ma pakai pisang. Naneng dohono ni Tuhan Yesus sude ima lemparan batu nabi dan ditolmai itu ho bai mai gabe bangunan, bai mai bagi pundasi di jabung. Baik mai gabe jembatan, baik mai gabe dalan dinggan. Ketika ada iman laki naparoarwaho menjadi akar pahit itu akan bisa iman laki mengubah ngoluta. Ketika ada naparoarwaho ko menjelek-jelekkan kita ubah itu menjadi bangunan yang bagus. Hidup benar Tuhan Yesus mau lo dilempar ho pakai batu, lempar ma pakai pisang. Baik ma ima batu nabi nenei gabi marguna. Baik ma ejekan ini penghinaan dan sorotan. Jadikan itu menjadi batu yang bagus.
pundasi yang bagus. Unang gabe terlarut, laus ido gabe sada konsep nanak songoni ido berengot tadi amak kadungan. Taber di ayat sia molo mundur hita tu pudi di Tuhan Yesus do se mertua mahalak si wadame ay guardo na sida anak ni debatan mertua mahalak si wadame ay guardo na sida anak ni debatan holan akka si wadame do di guari anak ni debatan ketika masih ada balas dendam hidup benar sedok Nabi Yusuf membalas iman dan negara, membalas kebaikan dengan kebaikan itu disebut sifat manusia. Molo roho tu pestaku, roho tu pestam jol madui. Molo roho tu pertanyaan, lahu tu pertanyaan, jol madopei. Alai molo soroi mana iman akengani itu dang roho. Membalas kebaikan dengan kebaikan itulah sifat karakter iman akeng sifat manusia. Membalas kejahatan dengan kejahatan sifat dia hamil. Sifat ni simbolis. Molo sayolor pe balos na jahat tu amat tanah, ara na jahat di bain, sifat di simbolis me. Ala mula jam sera dangi bukai natai, simbolis tu pe natai. Ai na jahati. Labatan na ahari molo na jahat tabalos na jahat simbolis tu pe. Alai molo taja tabalos na jahat dibalos na nadinggan ahamai. Itulah karakter ilahi. Mabalos naroana binay ni hanak. Ido benero ko karakter ilahi. Molo tabalos naroay tabay na dinggan. Ido gabe pangalahon na burju. Jala ido pangalah karakter Kristus. Ido bena gabe diajari hita di bagasa turpukon. Na parjulu ido na naing berengota di bagasa ngunuta. Alani unang be sayo lo hita mabalos najat balos najat. Amen. Napadua ko, nang tidak di bagasa turpu tahun. Diajari Tuhan Yesus doa kasih ni mana nang sisiani unang si ida bohi. Odo sahih di hajol maun, apalagi alak batak si soli-soli. Tentu si lapatan si soli-soli. Ibu tamu ramang lapatan si soli-soli. Molo si soli-soli namar lapatan doi si ida bohi. Tapulong marison, tapulong marisi. Tareho kajut mi, lapatana ima si ida buhi. Namar lapatan di hala si ida buhi. Ido benar kagani bahwa di paingot di bagasa turbukon orang-orang Kristen anak-anak Tuhan unang besai si ida buhi takas di Yakobus 2. Di Yakobus 2 dang lomoro hani debata halak nai say si ida buhi. Alai kecenderungan dita si ida buhi. Molo marpesta na pugus, saya geleng do tupata. Ale marpesta na mora, saya tababel ke tupata. Ima si dabuhi, berbahaya doi. Ino na taida ma akan na marpesta, iya na pugus, bah. Olo tabay kolan 10.000. Apa na mora marpesta, tabay 500.000. Tohoro. Kasi padita mang borno be. Hat marhapor siyaw kita si daong. Ay sa sitong na niyan, pabalikot tado molo na moremar pesta cukup berterima kasih dan datang alanya ala imanakin berkat ala na pogusinian pasahato tamatupat tada balgay ikut terbalik manan unang besida bohi asaido na ni halomohon ni dibata sa sitong na di relasi ni jolma nakumungan ni jolma perbue ni ima hasurungan ni ala Kristen bisa harus imanaking dang side dabuhi. Amen. So tungarong biha makamang side dabuhi. Di marga pesongoni, di pungua pesongoni. Ay molo tarparpangka amatay inatay turna toro parro tupak da belga-belga. Molo apala na pugus do. Bengiri do ni ngomarupani ba. Ede ba. Alay unang be say songoni be. Dang karakter ni naporseyen. Naparpudi. Naparpudi umma diajari hita ima di ayat molo taida ngoni ayat 45 satu ayat 42 di patuduh Tuhan Yesus do dia medisi ima sikap hubungan relasi hubungan ni jolma hubungan ni jolma itu debata relasi itu benaruk silangi
vertikal dan horizontal. Hubungan tatu dol dengan jolma, do hubungan tatu debata, gabe sada petuduhon halak si partangnya kita. Dang marlapata ko amang do toinang, say roho pertanyaan, say roho marminggu, alayadong dope hosom di roham. Dang marlapata ko amang do toinang roho marminggu, moladong dope elat, moladong dope kecemburuan, hidup daking di pesalme 37. Di pesalme 37 di bisatai molo adong dope moho niate-atem marnida jolma ala parjah imana berhasil ala bersai alai molo sai tong dope songgop imana keng moho niate-ate kecemburuan iri hati dang marlapata kita songo situ Kristus alani di paingo madihita molo burju hita martangiang molo burju hita marminggu di sini mana kengani harus yang ingat Allah 1000 sahabat 1000 teman itu masih sedikit tapi satu musuh sudah banyak sadapi musuh ta molarong dope di huriaun na sama sipak kulingan abahaye molarong dope huriaun ro riba kengani namar bada apalagi suami istri maka firman Tuhan mau menyatakan kepada kita lah hubungan manusia dan hubungan kita kepada Tuhan lau sisido nak kengani maka holongi musi dia maharo asurungan muna molotong dope sarupa songon parisei molotong dope sarupa songon si jalobewi aina si dope dihaolongi dodonganna si jalobeo aina si dope burjuro tonganna tu kapar jahat tetapi kita harus membongkar hari ini bahwa kita harus yakin suatu ngadong be haci ni roham amang dotoinang. Jangan lagi ada dendam, apalagi nama rumah tangga. Mau ladong do haci ni roham nama rumah tangga, belapatan ni rumah tangga ini. Ahyado songoni marbada ma amat tadu inatau. Di marbada amat tadu inatau pola do 2 minggu dang marsibak kulingan. Bahkan ngeri beda puruman nasida. 2 minggu mama nasida. HP disadatiki amat tahun disuruh ma ima tu luar kota lau tugas mengaudi. HP ikut dungo memana jam 4 pagi. HP nggak soal mana jam 6. HP ikut dungo ma asa hatok borhat. Alani HP ina tau sesoma ko jam 4 ngadungo. Lama ngalo padona dia. Ik jawab ngadungo. Alai alani geng sini amatai. Alani geng sini i mana kengani bah ikonau ma madok tinataum ikonau ma bah akhirnya Roma berpikir ma amatai Ahmed ibatai nu berpikir mana buhana ma madohon ayau ma biarau terpuru mandong darana ujungnya beni mana ma surat beni mana ma surat mah banguni aku jam 4 pagi ibeni mana ma di meja makan Tora toh dia makan dungo do inatai jam 4 jale berengi mana di atas ni meja surat ale songoni mama inatai tebure ho narani inatai geng sitong ikona ma dungo ho ape au nga asaki hati nga tersinggung abe ko na inatai ujung Roma masih inatai beni mana masih surat pa bangunlah sudah jam 4 ibeni mana tu puru manai ape dungo ma aja pitu dia makado sa porsian yang berengotasi akhirnya korban itego ratasannya mana kenapa menjadi korban karena mereka tidak tahu mau mengalah karena mereka tidak ada iman keng holongi iman kengani nani goranna hanya kasih dari Kristus ahoran agape itu nabui dangadong disi permusuh-musuham holan holong nasihat debatado mampu iman kengani songon edini istri alani hanya kasih dari Tuhan natabuan amat tarinatang 24 jam tiap hari molo di bagasak kolo dangadong perceraian dangadong permurukon dangadong dendam tidak ada hiri hati ketika itu terjadi molo nunga holong suat di rumah tangga tei natabuan alani perkara yang besar siapkan hatimu disakiti oleh istrimu siapkan pikiranmu siapkan jiwamu au pengase hurokoni angguau ngahule rohakku do atateku disiksa oleh istri saya biarkan aku dilalai naku saya di bapa tersinggung nangono tersinggung saya di bapa dia karena saya berprinsip hatiku ini sudah kuberikan kukorbankan untukmu jadi songoni datang suami istri katakanlah hatiku jiwaku pikiranku sudah kuberikan kepadamu untuk kau rusaki ini nama baru disi kayak disi
Alamatana, saya yakin dan percaya tidak ada kemarahan. Alani lau sidoni igili Tuhan Yesus kita. Biarlah kita saling mengasihi dan saling mengampuni di dalam Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mariho ale Tuhan de bata napa ingotok kami marhiti hatam na badie. Di pengoto kami ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa parholok kami. Unang adong mohop nyati-hati. Unang adong rimas, unang adong sugu ni roh. Terlumobi mamolorong magkasuguhok kami, adong naparoh kami, adong namangelati kami. Alani Tuhan hasurungan na balga, jalaido halubian ni anak ni batang, dang adong juk ni rohana, dang adong kebencian na, alay say makaholongi, huhut manangyakon akan napasugusuguhon ibana. Ido Tuhan, na di halamoko siya kami, songo si hutok Kristus, martua mahala si wadame, ay guwaro do na sida, anak ni dibata. Maul Tuhan kulau kami, ala marohadagik kami, maul hulau kami Tuhan, ala hola pikiran nami, maul hulau kami Tuhan, gabi juk maperbadaan, di huria, di rumah tangga, di negara, di sudi akan tersuku, gudang ma Tuhan perbolak-bola toni, gudang ma porang, do aka kekacauan alam roha diri kami dan boy dupi kami Tuhan mengalahkan roha nami, mengalahkan pikiran nami. Alani magopodo Tuhan songo situko kami, magopodo Tuhan katami molo dak boy hulahok kami, ajari kami Tuhan asa terbaik kami ngoni songon unok ni hapor siaon nami. Tuhan hola todimido na boy mangajar koni tu bagasan roha do pikiran nami. Bodo nami do nang di bagasat yang nami disakap pardonga sarepeon ni anak do borni huram Kristian Hutagalung songoni nang nanaing pardonga sarepeon na sidat ima tusi na Naomi Natalia Borusiagiam pasu-pasu masakap na sida Tuhan dinaong macalo pasu-pasu parbugaso Tuhan sonima nang gabi ruas nagok di tikyon nang dipulihkan komar hite to di porbadia ima inanami inang nyonya marpaung inang riama boru sinaga pasu-pasu ma Tuhan inami do pinoparna asalam burju Tuhan manadahara jommi Tuhan anak na burju akasudi Tuhan pinoparna na burju naung digohyo gabi ruas nagok na sida di uriamon Tuhan debata songonima namarhabuk ni roham. Dinang jumulu Tuhan dialapo amanami amang siar siregar. Burun nami di bagasat tayang nami inanami ima inang nama kabaluhon inang boru sibolon res mauli boru sibolon. Do pinopara pe Tuhan pasu lihat Tuhan apul-apul na sumurungi. Nang di bagasat tikyo Tuhan nama jalo ulus hatuaon ruas ni huriam naung 70 tahun. Amanami amang Ramli Sirait, amanami amang Pontas Luhut Pangaribuan, amanami amang Pajar Harun Lumatobing, inanami inang Norma Boru Situmorang, pasu-pasu mana sida Tuhan di hatatuanna songonia kapino parna. Ale Tuhan debata songonima nang pembangunan ni Huriam, pasu-pasu ma Tuhan salut nama kami Tuhan manupahi di bagasa kolong nasya koi. Nang panitia na pinajongjong mi Tuhan pasu-pasu, leonom semangat na luar biasa tunasida. Tuhan, nang pakubasin ni Huriam mulai sekolah minggu sahat tulan siya pasu-pasu Tuhan di bata. Terlumobi ma Tuhan, dia ka pasu-pasu ni partodion, na di pasu-pasu ni pardagiope, na masihol di hagabeon, na masihol di rokap nang dia ka perkarejuan, nang dia ka pertumbuhan ni akan akon nami Tuhan. Buno nami di bagasan tayang nami na tungod di bagasan Parsahiton, ama nami amang din si Marmata, ina nami inang Monaria Caroline Boru si Hombing, tanga muna bedi matuhan na mangaliok hamalumon. Nang Ros ni Uriampe, namar ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan di bagasan Minggon, pasu-pasu muna sida Tuhan, gabi akka ruas na burju hugut Tuhan, madaya ka pasu-pasu ileko hai pasu do gajang ni umur. Patao na sila Tuhan mamilang-milangi ari naniliuming. So nguni manang Tuhan bangso nami on. Lasrohan nami Tuhan
dong sipul pelantikan ni imali Tuhan kepala daerah mulai gubernur, bupati, wali kota na adong di sadok Indonesia on. Las rohanami di pelantikan ni Tuhan merdala do dinggan sai terpasu-pasu, sai pergonggom namar sahala manasida, nama buan hamajon di ganup daerah terlumobi Tuhan. Unang adong be akka perbadan, unang adong akka permusuhan alai rap Tuhan. Itu ngatongan ni bangsa namion ima Allahumma bu kesatraan. Pasu-pasu RT sahat tu presiden. Obar tu pasu-pasu mi Tuhan. Nang akka swasta do nak negeri Tuhan. Di bagasa kolong na siya kuina sida mangula akka ulonna. Urasi mahami sedusa pangaluson nami Tuhan di bata. Asa badia hami dia dopam. Jalo ma Tuhan tangi namon mulia te madiho. Amen. Mari demita Allah stapasa mapiliata. Asa tu rasul
Nuaing sahak mahita tua cara napasahaton ulus satuaon. Maret di mahita sabuke di nomor 200 sada ayat 2 di ayat 2 Roma hamu amanami do nami nama jalo ulus hatuaon. Maret di mahita. Martuku seria di dalam tunada sian surga eloro surga ini tuduro iba porseaku nabazoton pardalaku napatugu nakaki sahat rodi surgoi sadapari surgoi doni suruh Tuhaki mengingatkan rohakon mengajari autoktong iha holong ni rohana sianengani masana doni leone tua asa ulah magua. Mulia tema di Tuhata. Di hamuna amang do taminang. Di pasu-pasu di batado hamu sa tutikiom. Di leot tu hamu umur nagajang 70 tahun. Songona di pesal menidui basa-basa ni di bata. Alani di hamu amang do taminang nama jalo umur 70 tahun. Saya di pasu-pasu Tuhan di bata mahamu. Madalani ari-ari ni ngulumunang. Doa kasahit. Doa makaparmaran. Songoni maka pinoparmu amang dotoinang. Alani mulu-hulu sok kami pe. Marhite huriana di sok kami nuaing mewakili amata padetar sot. Kuinunia do sian kitualan sia. Aliang ko na manguluson. Di batama na mangulusiamu. Alani jahon nami mahatan di bata. Di Jesaya ono pulusadai do di Jesaya opak pulonomi. Di Jesaya ono pulusada ayat 10 sonoma hatan di bata tangiok kamu ma. Marlas ni roha situtudo aku di bagasan Jakoba. Marulupulup doto dikku di bagasan debatakku. Ainunga disolukot tuau akka ulus hatuaon. Baju hati goran dihohosot tuau songo panguli. Namar bulang-bulang mangaraduti hamalimon. Jala songon oroan naung hinohosan. Sahat rodi hatutuamu. Saya totong doahu. Jala rodi na ubanon. Sayahu do mangusuk kamu. Aku do mabahesa na salaon. Aku do na mangoppa. Aku na mangabing. Jala aku na paluakon nuay. So ni mahatan ni bata. Sa itu hatama na malion gogo ne baru di hatutua munon. Diamu damang do dainang. Alani paragot nami. Ibigiro na Bekau ma musik nau bartusi neng ulusan nami amang do inang. Lagi ba musik ni ba?
yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Nunga takas Tuhan balgani holong mi. Tuaka amanamion dohot inanami Tuhan nama jalo ulos hatuaon. Hodo Tuhan nama ngulos son nasida. Dilusoko Tuhan igabi baju hati gorat di nasida. Dihohosokoi Tuhan na tunasida. Asa gabi pargugo mangaraduti hamalimon. Mangaraduti ulaom. Mangaraduti ima di bagasan hatam nabadie. Padahal Tuhan hangaluton. Padahal Tuhan sahid. Molorope Tuhan akahagaleon. Ala itu tong nasida marulupulup. Marlas niroha. Patulus Tuhan sakakmu do lomo niroham. Dinaung taruni nasida marhite umur nagadjangi. Songoni manak kami saluhuna. Nak kami pe Tuhan akaros ni uriam akka sigadjang umur. Songon akka netueto namion. Moliate ma Tuhan diho. Amin. Mari dimeta sa buku di nomor 110 ayat 2 boy mamulak tuhudulan. Pilihan na tapapungom martangiang mahitang. Ali di bata amanami na di banogijang. Hodo hararon di salukut silikul leo na dinggan do na sulibaso na maliutus. Upasatama siya nasa nito ang pilanami tuhong. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jaramoti asaw par siya kami pilihanon. Pati buluh rajo mo itong atongan ni Huriam do di Portibion. Bugay marokan namin markite-hite to dim. Asalam tadami gurang ni silikul-likum mito kami. Asalam girgir hay madok mo liante tuhon. Markite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di banogijang say pinarbadia magwarm say Roma harajom say sao malomo ni roham diutong son di banogijang leko matuhami sa nunguan siya pari say sa madusa namin sa ngopanisa namin di dosa namar dosa tuhami unak kami tugitu panguncunan palua mahami siyan pangago. Sale
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahom. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midahom. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tuto di munabi. Kasih pasti memaafkan. Kasih, kasih murah hati. Kasihmu, kasihmu. Murah hati, kasihmu, kasihmu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Sekali lagi. Kasih pasti lemah lembut, pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami
batasnya. Kasih-Mu kudus tiada batasnya.